Икки тыгынча сүүрбэ икки сылга Нюрба улуһун баһылыга Алексей Михайлович Иннокентьев көгүлэһэнинэн дьон жарыктаах уонна дохуоттаах буоларын ситиһэри Нюрбаҕа норот көгүлэһэнин сыла биллэриллибитэ. Саҥа үлэни түстээн аҕа баһылыктыт биир дойдулаахтарыгар болохомто ууран, туһа аҕалан, барыыс киллэринэн баҕалаахтарга бырайык күрэҕэ ыытыллыбыта. Улууспут жаһалтата экспиэрдер камыһыйаларын кэриэн, оройон нэһилиэктеригэр тахсан, дьонтон саяапкалары тутан үлэлээбитэ. Икки түһүмэхтээх күрэх күнгүнэн көмүк нэһилиэгэр уон киһи элбэх хайыскалаах бырайыктарын эрэллээхтик көмүскээн үлэлэрэ олокко тиирэр буолла. Онон көмүк нэһилиэгэр 3,264,000 солкуубай сыымалаах грант көрүлүннэ. Грант тутааччылар проекттарын чырчытинэн үлэлэрин саҕалаан эрэллэр. Улууспут жаһалтата саҥа бэйэ дьыалатын саҕалыыр, дьону өйүр проекттара олус туһалаах, кэскиллээх, нэһилиэк үрдүк сыанабылын ылар. Үлэ өҥөнү оҥоруу дьыала сайыннаҕына нэһилиэкпит олоҕу кытта тэҥҥэ сайда, чэчирии туруоҕа. Бахаас народная инициативанан программаға кыттыһаммын рабоводческой база ден проект комиссияммен оны Алексей Михайлович поддержкалан төсүһү берен турар, үле бара турар. Алексей Михайловичка мактал көйөбүтүлөр. Онна бу болары турар буйгуттарынан рәстән хетихини бағарабын. Алексей Михайлович бұл инициатива ғылынан 300-тігінші көрбіді оны. Бұл қоттос қолырдар, оны қоттосын қостуыры бұруды ғынялан бұл қоттос қолырдыд. За то, что Алексей Михайлович меня поддержал, это ему большая благодарность. И у меня еще планы на следующий год. Я хочу, чтобы его переизбрали. Я буду стараться тоже за него голосовать. Ну и желаю ему процветания, здоровья и, будучи головой, чтобы он сделал много для нашего района. Марта устатыгар bir septik kүйрер. Мен билер бина. Онан жон кетәһелләр. Олиһин проектка күттәммен. Бу массинадан тән. Онда мактабын билдеримедә Алексей Михайлович кәйди. Народная инициатива эдергәгә тонна эдергәгә. Эби дохотка кемеләһәннәр. Онда күттәммен дигән. Алаанын бұл бір күнігер болуын бағылыққа кандидат Алексей Михайлович Иннокентьевка бұқа бары Господын иелерин! Нюрбабыт улуха сайдарыгар, оңоһуллубут булааннар туолалларыгар, қас бир дебититтен тутулуктаагын өйден туран, балаган ыйын 11 күнүгер Алексей Михайлович Иннокентьевка 5 сыллаах үлетин ситерен тиһэҕап берден үтүр түмүктээх буоларын туһугар, кыахта бериэҕиҥ, туоластыаҕыҥ диэн ыҥырабыт.